Shalom bala menyadi, temu baru kitai ba Rhapsody Reality TNI Malaysia. Sehari tu ku deka mai ke kitai topik ti ditulis Pastor Chris iya nya Idup Dalam Kristus. Kitai macha dulu ba ayat pemuka iya nya Kolosi dua ayat enam. Ayat tu madah munyi tu, Nyadi laban kita udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan kita, awakka kita majak idup dalam Iya. Sebedau kitai beratika baru penyerahan Paul ti manah bendar ba ayat di atas nya, aram kitai macha nama jaku ke disebut ba ayat ti ke-20. Ti kita udah mati enggau Kristus, lalu udah dilepaska ari roh ke merintah di langit enggau di dunya, nama kebuah kita diau baka ke agi dempu dunya? Nama kebuah kita nunduk ngagai adat? Sedarka mesej iya ti manah nya. Iya madah orang Kristian ukai diau dalam dunya tu, dalam alam semula jadi pengidup tu. Dini alai orang Kristian diau? Iya diau dalam Kristus. Kristus nya meh endur alai diau enggau persekitaran ti baru ke orang ti diadaka baru. Peratika ba dua Korin lima ayat 17 ti bisi nyebut, Nya alai enti orang nya dalam Kristus. Kristus nya meh siti alai. Nuan enda sepatut iya dipengaruh, diperintah tauka dikawal oleh elemen dunya tu, laban nuan diau ba persekitaran ti enda sama. Ba persekitaran nya, semua utai manah magang. Nadai pemuntan, pengelemi, pengalah, penyakit, penyeranta tauka utai bukai ke ari pemetang. Kitai semina bisi mulia Tuhan enggau pengelurus. Diatu nuan lebih meretika nama utai ke dibacha kitai dalam ayat pemuka. Nyadi laban kita udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan kita, awakka kita majak idup dalam Iya. Diau dalam Kristus iya nya diau dalam Perintah serega di dunya enggau pengelandik ti mutlak mengatasi keadaan, dilindung, berhasiat enggau dilindung oleh kuasa serega Iya. Haleluya! Aram kitai sama besampi. Kristus nya meh endur aku diau, Kristus nya meh pengidup aku, enggau Kristus nya meh semua iya bagi aku. Dalam Iya aku idup, ngebut sereta wujud. Mulia Iya dipeda aku magang, bisi enggau pengalaman. Aku enda bepanggai ba keadaan, tang aku merintah enggau ngayanka mulia enggau pengelurus Kristus. Dalam nama Jesus, amen. Kena pelajar ke silik agi, kitai tau meda ba Pilipi tiga ayat 20 ngagai 21, ba Rom lapan ayat satu enggau ba Rom lapan ayat enam. Terima kasih, temu baru kitai ba topik ti baru. Tuhan merekat semua bala kitai. Amen.